air tiada kehidupan. Jagalah kelestarian air dan sumbernya. Alam yang indah membentuk budaya berbagai suku di kawasan Danau Toba. Sebagai dewa agung, mulai jadi menciptakan Dewata Matoli, Batara Guru, Soripada, dan Mangala Bulan. Dan dari Dewata Matoli terciptalah Dewi Air, Dewi Sanyang Naga. Naga merajulat warni muami, raja meragu warni sapurani, raja ubah-ubah warni ubahmu, raja mupasumpah warni pasirmu. Burusan yang naga, penjaga dan pemelihara air dari sumbernya hingga kehamparan air danau. Sementara tanah yang subur dijaga dan dipelihara oleh Dewa Tanah, Boraspati Mitanong.